Azul fell-awen i tikkelt nniḍen, ansuf yes-wen ɣer 101 tamsirt s teqbaylit i teqbaylit. Udem nniḍen daɣen-nni d amqim udmawan. Nessiwzil-it ladɣa di tmedyazt. Amqim udmawan iyi. Ma d-iniɣ, yečča-yi aɣrum-iw, yečča-yi, neɣ fkan-iyi aɣrum, yi neɣ iyi, mi ara yiwzil, ladɣa di tmedyazt, yettuɣal d i yiman-is. Amek? Tessnem akk taɣect n Ḥnifa, cqan-i medden ma nnan. S unamek, cqan-iyi medden ma nnan. D acu deg wawal yuzzlen, yeqqar cqan-i, i d nekk. Agi yettaru yiman-is. Fiḥel ma tenniḍ i nniɣ-ak. Fiḥel ma tenniḍ iyi, nniɣ-ak. Iyi-nni ad yiwzil, ad yuɣal d i. Fiḥel ma tenniḍ i, nniɣ-ak. Amedya nniḍen, nnan i medden. Nnan i medden. Nnan-iyi medden. D acu di tmedyazt yettɛeddi, imi yettawi-d cwiṭ n twuri i teɣzi n usefru neɣ n wufyir. Udem nniḍen daɣen anda yettwaru i yiman-is, mi ara yili d amqim s tenzeɣt. Amqim s tenzeɣt d acu-t? Nwala-ten deg wawalen ilelliyen, mi ara d-iniɣ leflani yedda d leflani, ma yili yiwen deg-sen d nekk, ad d-iniɣ yedda yid-i, mačči d i, yid-i. Nnig-i d itran, zdat-i d abrid. Nnig-i d itran, zdat-i d abrid. Twalam i-nni? Wagi d amqim s tenzeɣt. Ayɣer nnig-nni d tanzeɣt, yid-nni d tanzeɣt? Akken i llant tenzaɣ nniḍen, fell-i, ɣur-i, ddaw-i, nnig-i, deg-i. Wigi akk merra. Yeṭṭafar tanzeɣt, d acu? Yettwaru i yiman-is. Udem nniḍen anda i ilaq ad yettwaru i yiman-is, tazelɣa n umḍan. I tazelɣa n umḍan. Ma tegrem tamawt, mi ara d-iniɣ i, itbeɛ-it-id umḍan, yesɛa sin wudmawen. Ad wen-d-fkeɣ imedyaten. Nudan fell-as i sin. Nudan fell-as i sin. Yettma akken dduklen, di sin yid-sen, nudan fell-as. Dagi ilaq ad yettwaru iman-is, d acu yesɛa tizeddit-nni ad t-yeqqen ar sin, axaṭer amzun akken yeddukkel, yiwet n twuri i ten-yesdukklen. Amedya nniḍen, fkiɣ-ten i tlata. Ma uriɣ fkiɣ-ten i tlata, ad t-aruɣ i i yiman-is, tlata i yiman-is. D acu lmeɛna-s? Anamek-is, fkiɣ-ten wigad-agi i tlata n medden. Fkiɣ tibexsisin i tlata n medden. Dagi, i-agi, d tanzeɣt, d ayen akka nwala d amezwaru, d tanzeɣt n tlata d isem. D acu? Ma yella nni bɣiɣ ad d-iniɣ, sɛiɣ tlata, fkiɣ-ten merra, ad d-iniɣ fkiɣ-ten i tlata. Tlata-agi, i tlata-agi, sdukklen wigad-agi ten-agi, mačči d wiyaḍ. Ɣef wayagi, ad nbedd, ad nessemxellef tira. Ma yella nesdukkel-iten, ma yella akka dduklen tlata yid-sen, ad nernu tizeddit, bac akken ad niri, ad naru, bac ad nini, bac ad d-nesnamek belli i tlata merra. Bṣeḥ ma yella nebɣa ad nini nefka-ten i tlata medden, dagi ur nxeddem ara tizeddit, ad yettwaru kan i i yiman-is. Hatan anamek yemxallaf, ama yella yesdukkel i-agi i wemḍan, yeddukel d umḍan-is, neɣ la, ččiɣ-tent i snat. Ur ččiɣ ara yiwet yiwet, ččiɣ-tent akken dduklent. Dagi ilaq ad nernu tizeddit. Ma ččiɣ-tent i snat n yessetma, Yettma d yessetma sɛant tibexsisin neɣ tiseffaḥin, ččiɣ-asent tibexsisin-nsent. Ččiɣ-asent i snat. Tanemmirt-nwen, ar tamsirt nniḍen, ma irad uxellaq.